Nō reira i whakaaro ake, he pēwhea te whakatū i tētehi āhua pātata ana ki te kāinga, ka tahi. He mea tātaka mai rā i te rautaki reo e wānangatia ana e te iwi i tēnei wāhanga. Ko te kaha o rātou ki te kōrero i te reo Māori, ka tahi. Ko te kaha o rātou ki te kōrero i ngā kupu me ngā kīwaha me ngā kīanga a ō rātou mātua, a ngō rātou tūpuna. He mea tautohatoha mai ō ngā tūpuna ki a tātou o nāianei mō ngā tātou tamariki uri whakatupu. He aha ngā hua nui kua puta i tēnei rangi māku? Me kī rā, ko tētahi ko te whanaungatanga, ko tērā atu ko tō tātou nei reo rangatira. Me kī, kua rangitāmiro nei mātou katoa, ngā kaiako a tēnā kura, a tēnā kura, ki te ako i ngā kōrero, ki te ako i ngā mea tika, ki te whāngai atu ki a tātou nei tamariki mokopuna. Nā reira, tērā pea koira te mea nui ki a au nei, me te noho tahi i runga i te whakaaro kotahi. He mea nui tēnei kia pērā tātou o Waikato o Tainui, te noho tahi, te mahi ngātahi, me kī rā, ā, me mahi te mahi hei painga mō te iwi. Kei te kite atu au he nui tokomaha ngā tāngata i roto i te whare rūnanga nei, engari arā noa atu ngā kaiako ka whai hua ki tēnei momo mahi. Kua āhua 43 ngōku tau ināianei, kua e ako tonu ana, e ako tonu ana, e ako tonu ana. Kia Māori ake te whakaaro, kia Tainui ake hoki ngā whakaaro, kia Tainui te kōrero. Nō reira ngā tōpito katoa o Tainui waka i ū mai ki te whakakotahi. Nō reira, koira tāku. Ka hoki anō ki taku whānau, ki taku wāhi mahi, ki te taha o ngā tamariki nohinohi, ki te kōrero i te reo, ka āwhina hoki i ngā tamariki, ka rongona e rātou i te reo tika, te tūmanako, nā ngā mea ka, kua ako nei au i konei. Mōku ake ai, he whakahoki i ēnei whakaakoranga ki te kura, ki te kāinga hoki. He whakatō hoki i tētahi kākano pea ki roto i wā tātou tamariki e huri ai tā rātou aro ki tō rātou Waikatotanga, Tainuitanga, e anga whakamua ai i roto i tō tātou iwi. Nō reira, he whakatō i tētahi o ēnā kākano kia tupu mai te ngākau hiahia i roto i a rātou hei oranga kei roto i te reo Māori.